Ja, grüß dich zurück bei SmackDown vs. Raw 2010 mit unserer guten Mickie James beim Royal Rumble. Na, jetzt bin ich mal gespannt. In Royal Rumble hab ich noch nie geschafft. Noch nie. Und egal mit was für einem Charakter, das ich gespielt hab, war's jetzt der Undertaker, war's der Shawn Michaels und, und, und. Diva Rumble Match. Okay, sind unsere. Natalya just saved Mickie James from elimination, but got herself eliminated. Sind unsere zwei heikelsten Konkurrenten schon ausgefallen, oder was? Nein, nein! Ah! Drecksau. Big kick echoing around the arena. He's still not through. There they go. SmackDown soaked with tension. Maryse has now joined the Diva Rumble. Ah, du Mistsau! Ey, aussi! Oh! And what flesh! And she's toast. Oh, there it is. Oh, after that. Dann lieber so viel, Entschuldigung, kurzen Augenblick bitte. Matchregeln, Scheiße. Hat's. Matchregeln. Aus, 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 aus. Scheiße. Zieleinstellungen hat ein. Scheiße, ich hab vergessen, die Musik auch dran. Tutorial, Fähigkeiten, Liste. Stars, you're looking at constellations. Weil wir so viele Probleme kriegen. There's another hard lariat. Next entrance getting ready to come out. Ah! Steh auf. Oh, ow! And there's another big shot. Oh, and that one dazed her. Hard impact. That'll cause some damage. Oh, that elbow's gotta hurt. A grazing shot there. So. That arm is just getting Und jetzt da. That one right. Boah! Oh, mama! What an impact with that kick! And what a hard knockdown, big time impact. That landed like a ton of bricks. Oh, man. Oh! There's the uppercut. Oh, what a Mir ein bissl aussihalten, weißt? That'll do some damage. And there's the elbow. Oh! So. Right on the arm. Clothesline. Clothesline, jawohl. The kick connects. Big time pain, that bicep. And she was knocked for a loop. Here we go. Irish whip. So. Ich weiß ja gar nicht, wie viele Diven gibt's in der WWE. Ich weiß das jetzt gar nicht. Ich mein, gut, das Spiel ist jetzt auch schon 10 Jahre alt oder so. There's the drop kick. Oh, that did it. Oh, down goes Kelly Kelly. Lecker. Zuckerbäcker. Dasch. Naja, das war ein eingesessener Doppelsalto. Rückwärts, du Eumel. Talk about a devastating maneuver. Schau dir das an, die geht nicht runter, die Krippe. Ow, what an elbow. A grazing shot there. Seit wann kann ma da nimmer mithelfen? Off the apron and it's raining divas, Cole. Boah! Going away. Come back. Der war gut. Geiler Dropkick. Oh, did you see that? Der Dropkick aus der Hölle. Boah! Oh, that's just sick. Schön, sehr schön. Bam! Knocked down. What a shot. Kriegt sie gleich mal einen aufs Gesäßmuskel. Uga, aga, uga. So. Ah. The quick kick. Shit. That one rocked him. Oh, wow. And she drops like a sack of potatoes. Ooh. A stiff uppercut. There they go. A swift kick. Oh! Nein! Nein, nein, nein! Oh, schnell weg von da. Oh. There's the bulldog. So. Wie funktioniert der Baseball Slide? Der muss ja aa irgendwie gehen. That one didn't land flush, but it did connect. Schau! Ich krieg das net hin. Jetzt da. Ja! Jetzt rammen wir mal mit den zwei Dollen auf. Was passiert jetzt? Oh na. Drei gegen eins. Okay, sollen sie es die zwei dabei ausmachen. Wieder Edge, der ultimative Opportunist. Ich weiß nimmer, bei was für ein Match das das war. Ich glaub, das war irgendein so ein Champion-Titel-Match. John Cena, Randy Orton und Edge. Ich glaub, ja. Wo der Edge hergegangen ist, sich gesagt hat, ja, ich geh mal kurzzeitig aus dem Ring und lass die zwei sich das untereinander ausmachen. Das war so geil. Hä. Ah, Quicktime-Events, ich hasse sie. So. Tu net so blöd und dumm, Mickie, wir haben was zum Erledigen. Ah! Und wohlgemerkt, wir spielen jetzt auf Schwierigkeitsstufe normal, gell? Na! Schau dir das. So. Boah, du Mistsau, du. Dir will ich schon noch helfen. Ah. Scheiße. Ja! Mickie James, what a match. Saugeil! Wir haben das geschafft. Mickie James took on all-comers and has emerged as the winner of the Diva Rumble. What's Natalya doing here? She wants to congratulate the diva that has been such an inspiration for her. It looks like she wants to do more than thank her. It looks like Mickie James has found her biggest fan. It is a bit strange, King, but we're out of time. We'll see you tomorrow on Monday Night Raw. Die Natalya is ja, ich glaub, das hab ich in der ersten Episode schon gefragt. Sicher, die muss aus dem Dungeon, aus dem Hart Dungeon sein, ne? Bret Hitman Hart und der ganze Scheiß. Welcome to Monday Night Raw. I'm Michael Cole with Jerry the King Lawler. Da is so viel Musik drinnen. We're coming off a thrilling Royal Rumble. Edge was the victor, while Mickie James had her hand raised in the first Diva Rumble. Both got by with a little help, however. Look at Mickie. Natalya deserves at least some of the credit. Fair enough, King, but those matches are still every person for themselves. Na, vielleicht hab ich ja Glick durch die Kürze. Mal schauen, ich weiß es net. Ja, der Trottel. I knew I was a chick magnet, but apparently I'm a skank magnet too. How about that? What's your problem, Miz? I'll tell you what my problem is. I haven't forgotten about how you tried to upstage me. Get over it. I have. I've moved on to more important things, like becoming the WWE Women's Champion. Did you get a pair of shoes with that belt? I detect some jealousy there, Miz. After all, how many singles championships have you won? Is there a problem here? Thanks, but I could have handled him myself. I know you can look out for yourself. You're looking good, by the way. Bin gespannt, was für Grütze das da noch kommt. You were amazing in the Diva Rumble last night. Even though I gave you a tiny bit of help, you were just incredible. I really hope we can team up sometime so I can learn more from being in the ring with you. Schnelle Wett, die Natalya spielt a falsches Spiel. 100 Pro erst. Soundeinstellungen, da hammer's. Einzugsmusik, Lautstärke, Videos. Na, wir sind nimmer auf leicht. Was hab ich vorhin gemacht? Probieren wir's. Hat er das nicht gespeichert, das Arschloch? Schaut nicht danach aus, als hätt er das gespeichert gehabt. Das ist so ein Luder. Ein dreckiges. Oh. Raum verlassen, bitte. Jawohl, Baby. Mickie. Kennen wir schon. Staring across from Mickie and Kendrick are The Miz and Beth Phoenix. It's like Beauty and the Beast. Boah! Which one's which, Cole? Ah. A ferocious clothesline. Just devastating. Na komm, Mickie. Du Tulpen, du. Boah. The quick kick. That'll do some damage. Knocked down. What a shot. Mickie James in complete control. An elbow. He's seen enough. Here he comes. Wen ich als Wrestler auch gern gehabt hab, das war der Jeff Hardy. Oh, there it is. What a decapitating lariat. Besser. Nein! Boah, zum Glück is die so deppert und hat's net übernasert, was mer jetzt gemacht haben. And that's a shot that could drop a grizzly. Ha! Things are clicking for Mickie and Kendrick. Ich wollt eigentlich in anderen angehen. They're working well together. Bei der Beth Phoenix hilft wahrscheinlich nur die volle Kraftaktion. Da kannst gar net mit viel Technik machen. And there's the tackle. Oh, what a shot. Again. A sharp kick. Oh! Yet more damage. Ah, schad, geht net. Na komm her, Beth Phoenix, du. Oh, clothesline! That landed like a ton of bricks. Was tut sie jetzt? Rückwärts gehen. I think that's a tag. Spielt jetzt die KI oder ich? Na, ich. And The Miz probably wishes he was anywhere else right now. He's putting those educated Ah, jetzt komm ich dann schon langsam hinter die Tastenkombinationen. Sehr geil. Kenny, du bist ja wirklich Dropped or what? He does it again. A grazing shot there. Oh! The elbow connects again. So. Mich tät interessieren, wie der Top Rope Plancha geht zum Beispiel. Ah! Upsa! Oh, and that's a nasty collision with those steel steps. Three. Come on, get back in the ring. Four. Five. Scheiße. Whoa, what a drop kick. Wie gesagt, das sind zwei Charaktere, die mag ich zum Beispiel überhaupt net. Ich weiß net. What a nasty elbow. Ups. Egal, wir machen's einmal schwieriger. Mal schauen, ob das Highlights: Kendrick und ich können noch viel mehr. Wir dürfen die zwei nicht gewinnen lassen. Na gut. War ich net so bin. Staring across from Mickie and Kendrick were The Miz and Beth Phoenix. It's like Beauty and the Beast. Which one's which, Cole? Mickie wants to fly. Listen to that chop echo throughout the arena. Ja, die werden mer gleich durch die Arena fotzen. Watschen dann halt, ne? Abwatschen. Hä? That'll do some damage. Du. And Beth got planted. Wow, that axe handle had some force behind it. Warum hat sie sich den Undertaker genommen? Und ja, Entschuldigung, ich liebe den Undertaker, tut mir leid. There they go. One. Two. Oh, man. Oh, after that, you're not seeing stars, you're looking at constellations. Five. So. That one rocked him. Oh! Guš, depperte. Oh, mama, look at this. And Mickie nearly took her opponent's head off there. A quick cover, and he's in there trying to get something going for his partner. Also der Kendrick is ja zum Scheißen zdeppert, ehrlich. Wie is denn das, wie hab ich das jetzt vorhin gemacht mit übers Seil springen? Weiß ich nimmer. What a nasty elbow. Whoa, what a hit! Oh. And she drops like a sack of potatoes. So. Here we go. Irish whip. Oh, mama! Great counter. Oh, wow. Oh, what a shot. Oh, ow! Jetzt haut's mer die Madame aus dem Ring. Und eam gleich dazu. Three. Come on, get back in the ring. Four. I love a woman that shows passion. So. With a cover now. Kick out by Beth at one. Ja, wir haben's probiert. And she's toast. Break the hold. Scheiße. Rope Break. Oh, look at that forearm. Bam! Ich will eam wieder zur Dings zuwidreschen, zur Absperrung hinten. Das gefällt mir grad. And there's the flying forearm. Danke! Knockdown. What a shot. Das verschafft mir nämlich ein bissel Zeit, weißt? Look at this. A kick out after one. Scheiße, die steht noch immer auf. Die Gurken. Dropped. And that was a hard, hard shot. Boah! Ich wer immer besser mit der Steuerung. Cool. A flying forearm. Things are clicking for Mickie and Kendrick. I wasn't sure about this pairing at first, but they're working well together. She's in trouble here. There they go. Talk about catching a beating. Ah! Here we go. Irish whip. So. The senton connects. One. Just listen to his body crash into the ground. Two. Was war denn jetzt? Staring across from Mickie and Kendrick are The Miz and Beth Phoenix. It's like Beauty and the Beast. Which one's which, Cole? Es wird dann schon langsam sauer. A stiff shot with the elbow. Shoulders down. His partner's being punished and he's seen enough. Here Here we go. Irish whip. Es laafet alles so schee. The shoulders are down. And she kicks out. Oh, that could break your tailbone. There they go. So. The WWE Universe letting her hear it. One. And there's the flying forearm. Ja, Kendrick, du bist ja der größte Tulpenfänger, Alter. He does it again. One. Oh, mama! Ja genau, Jerry Lawler. Oh, Mama! Oh, Mamma mia, Mamma mia! Three. Come on, move it. Four. Five. Es wär ja zu billig gewesen, oder? Irish whip. Wow. Oh! Unbelievable impact. Potsau, Schierche. What a fierce kick. Oh, man, what a shot. A ferocious clothesline. Just devastating. Devastating, heißt das nicht zerstörend oder so irgendwas? Whoa, what a hit! So. Here we go. Irish whip. Na, nicht so. Oh, wow. Oh, what a shot. Oh, that landed like a ton of bricks. Oh, and she's toast. Okay. Bam! Oh, a serious knockout blow. Two. Muss immer wieder auf den Schiedsrichter aufpassen. If he keeps delivering clotheslines like that, he's gonna break his arm. Get back in the ring. Au! Ja, da war ich jetzt selber schuld. Sorry. There they go. Oh, ow! Here we go. Irish whip. And she drops like a sack of potatoes. Ja, genau. Ich mein, wenn man sich die englischen Originale anschaut, beziehungsweise die englischsprachigen Moderatoren, so Jim Ross und Jerry the King Lawler, die haben mir eigentlich auch immer gut gefallen, muss ich sagen. Also, She's looking to get out of here. What an impact from that kick. Jetzt wird er schon langsam sauer. Um mit der Schneizer. Shot there. A flying forearm. Sag einmal. That one didn't land flush, but it did connect. What force behind that tackle? Diese Beth Phoenix ist aber auch ein bissel ein zaches Drum, ha? Da kommst mit Technik nicht viel weiter. Ah! Here we go. Irish whip. Nö, nö, du wechselst jetzt net. Jetzt hau ich di erst. That'll cause some damage, and Beth got planted. Na, net so. And there's the monkey flip. Der Affenflip. Good night. Here they go. Things are clicking for Mickie and Kendrick. I wasn't sure about this pairing at first, but they're working well together. And Mickie nearly took her opponent's head off there. Here we go. Irish whip. Boah. Da musst. Wie is dann das gange? Looks like the tag has been made. Ja, das kann a bissel a längere Episode werden heute. He's putting those educated feet to good use. Kendrick with a high impact. Sweet Chin Music. Auch schön. We might be seeing the beginning of the end. There's sliced bread number two. Oh! Oh, he's in trouble now. Here they go. Ich weiß net, das sin zwa Charaktere, die haben für mich ka, weiß ich net, keine Ahnung. Ich mein, a Beth Phoenix is ma bekannt, a Mickie James is ma aa bekannt. Aber die zwa Herrschaften, ich weiß net, das is für mich so Rotz, ich weiß net. Na geh, komm. Beth, ich glaub, du lernst jetzt aa gleich fliegen. Alter! Wie hab ich denn das jetzt gemacht? That'll do some damage. Boy, did he get dropped or what? Three. Come on, move it. Here we go. Irish whip. He's looking to fly. Na, so. Auf nochmal. A devastating super kick. You can take someone's head off with that. Come on, move it. So, einer da wieder. Ooh, that did it. And the ref is now completely distracted. Der Schiedsrichter is so ein Vollidiot. Oh! There's another one. Oh, man. Superkick. Sehr schön. Ooh, and he got dropped. Ah, scheiße. Kommt halt immer drauf an, wie du den Controller hältst, oder beziehungsweise den Stick. And he's toast. Hurricanrana, sehr schön. Ah. Flying forearm. Richtig. Okay, das war so a Tradiwaberl. Also das versteh ich net. Sie Ma wurscht, oder? Soll ma rückgängig machen? Weiß ich net. Scheiß drauf. Machen ma's a bissel spannender. Gut, und beim nächsten Mal geht's da weiter, Nach einem verlorenen Kampf. Ich werd jetzt mal speichern. Wir machen die Geschichte ein bissel schwieriger. Mal schauen, ob das überhaupt Auswirkungen hat. Das weiß ich gar net. Aber ich glaub, so laut, wenn ich mich recht entsinne, laut WWE-Skripts und so, gibt's da eigentlich net viel Auswirkungen. Also dann bis zum nächsten Mal. Baba.